żeby ciebie nie wystraszyły i krok ci nie zadała. Nie martw się, tak, to uważam. Wiesz co, ojciec? Aha. Kasia, pasie, kubki, to już nie ma co z tym rybkiem robić. Syra i masło to mamy dwóch. Chodź wiesz i na jarmark do Wiszczy zbierz. A nasze krowy to tak przychodzą po nasz ranek, jakby miał ich izbę czkować. No, widzisz, matka, to dobre dziecko. Robotne, posłuszne, rano ze słoneczkiem staje. Tata to się wszystkiego na kamieniu dorobi. A widzisz u naszych sąsiadów budowa ryczy, a gospodarze sobie śpią. O, zgaranie boskie, oni tylko jeżdżą, że im biga. No bo to widzisz, matka, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. No, wiesz co, pomodliliśmy się, pogadali, a teraz byśmy się wzięli za jakieś robotę. Wiesz co, ja idę ostatni raz do płotu kołki pobijam. Widzisz, zaraz wypuścili świni za tym. Na ciekawą płot rozwalił. A kur to tak drogo rodowizny, że aż puszczył cię. No idź, ojciec, idź. A ja wezmę trochę i chatę o gardę i kierowów może na to tutaj syrenie nie każą. Idź, nie ociągnę się. Szczęść Boże. Szczęść Boże, tu, a co was tak rano przygoniło? O, biga znęcą. Boże, nie płaszczy, tylko mówcie co takiego. Oj, przez gardło mi nie przychodzi, też wiecie. Nie mam, mam małe dzieci, nie mam mleka, bo krowa stara i jałowa, a chcieliby to i do chleba, i do kartofli, tylko trochę mleka, jakbyście dali. A jakże, kumo, tam, o, i syra, i masła, niech dzieci jedzą i rosną. Mamy pod to skarbkiem. Tak. Bo wasza matulek też nieboszka była, to też mówiła, że dobre uczynki to dobrze trzeba by nagrodzić i zapłacić. Siadajcie, kumo, siadajcie, on może postawić. I opowiadajcie, co tam na wsi słychać, bo my ze starym tu nigdzie nie chodzi i nic nie wiemy, co się dzieje. Oj, kumo, ja już plotkami to się nie zajmuję, bo swojej winy mam dosyć. Po co mnie czyje kłopoty i winy? Jak Bozia nam to pomoże, to przyjdzie wam pomóc siana stożyć. Może i kartofle będziemy kopać, to pomoże wam, aby Bozia zdrowie dała. Gdzie wasza Kasia? Gdzie wasi krasule? Szybko ich nie zobaczycie. Mój Boże! Stary pojechał na pole zobaczyć, jak pszeniczka rośnie, a tam krowy pasą się w pszeniczce, a wasza Kasia śpi pod krzaczkiem. Dość zmarnowali cały zawód. Co wy, Maciejowo, to pleciecie? Kasia u górki pod lasem wypasa, a nie waszą pszeniczkę. Coś was stary Maciej chyba źle zobaczył. A tak, źle zobaczył. Nawet wiece powypasała, a nasze krowy stracili mlibo. Teraz zapłacicie nam za szkody. Pożałujecie jeszcze. Oj, Maciejowa, bójcie się Boga. Do kościoła chodzicie, takie żeście rozsierdzone. To dajcie spokój z sąsiadami, żebyście się nie pogodzili. Dajcie spokój, Maciejowa. A fera wam do tego. To nie wasz interes. Co panu do domu, jak chałupa nie jego? O, a róbcie sobie co chcecie, a ja już sobie może pójdę. Zostańcie z Bogiem. I co z tego Maciejowo, żeby mordów dużo macie? Więcej niż połowa długoli, bo spać sobie lubicie do obiadu. Nie trzymacie żadnego porządku, ani w chałupie, ani do wejścia. O, widzicie ją, mordki was nasze do oczy kolą? Matka, co tu się w domu dzieje? Krzyki aż za stodołą słychać. Mordują kogo, czy co? O, widzisz, ojciec, przylazła taka Maciejowa z pretensjami, że Kasia krówki w szkodzie pasła, a stary Maciej zajął krowy i nie wiadomo, gdzie popędzi. Dziecko do chaty jeszcze nie wróciło. Ty, zarazo, jedna, po całych dniach nie polatasz po wsi za chłopami, bo stary Maciej nie domaga, a teraz przyszłaś do nas bite najszy? Wynoszę stąd, dopóki dole. Nie straszcie, nie straszcie, bo nie taki strach widziałam, jak wy. Przyjdzie stary, to się zwanie rozprawy. Nie będziecie takie mądre. Pożałujecie jeszcze.
Straszycie nas swoim starym Maciejem? Wodę mu z mózgu zrobiliście. On krowy w wodzie widział. Ślepy jak nasza pstrakura. A powiedzcie, no wy, co byście u nas w kolejku wieczorem robili? Ja zachodzę, wychodzę wieczorem na podwórko, że kurczę. Myśleliście o pewnym kurniku. Po cichu się skradł. Patrzę na Maciejowi, chodzi stałe podobnie, ja. Widzisz, matka? O, to ja już teraz będzie nasze jajka się dziewczyna. A no? Następny raz ojciec, jak zobaczysz kurniku, to zamknij dobrze kurnik i skórę wyłomotaj. Bo kradzione to nie tłucza rozumu. Tak. A tak, byłam, bo moje kurki się niosą u was i po swoje poszłam, a nie po wasze. To płot sobie zróbcie i góry popędzajcie. Nie będziecie walić wszędzie, wynować to tylko już. Chodź tam. Ja jeszcze tu przyjdę. Ej. Tak? Matka, to już to za dawno to jest. Wszystkie pieczątki mnie zruszyły. Już uspokój się, ojciec, uspokój. Trzeba Kasi ich szukać, dopóki jeszcze słoneczko nie zaszło. A ja to pójdę na gościniec i popytam, czy naszych krówek gdzie nikt nie widział. Dobrze, ja idę. Jakie krowy? A co przepadły?
bój się Boga, co ty plecisz? Nie plotę, matka. Kładź na stół chleb, słoninę, gdzieś tam pożarkę znalazł. Tylko usiądź i nie oglądaj się. Zgłupiało, jeszcze ci rozum wysypę. W domu biedy co nie miana, a tobie tak wesoło. A, bo nie odciągaj się, bo zaraz swat przyjdzie. W moim ogródeczku rosła jagoda. Powiedz mi, dziewczyno, czy będziesz moja? Jakże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, i tobie powiedzieć, czy będę twoja? Jakże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, i tobie powiedzieć, czy będę twoja? Proszę, weźcie sąsiedzi przyszli, siadajcie, to pogadamy sobie jak za dawnych lat. No siadajcie, sąsiadko z nami, dosyć już tych swarów bez nami, pomóżmy się. Wierzcie, Macieju, wypijem po jednym za zgodę w naszych rodzinach i za nasze dzieci. Tyle lat straconych, aż tu nagle taka odmiana. Ot co? Wiem. Co wy, Macieju, szaleje się na jedny, czy co? Co to za odmiana? A to zaraz szaleje się na jedny. Trza nam teraz zgodzie żyć. Już dosyć tych nienawiści między nami. Wierzcie, Macieju. Co tu się dzieje, mój Boże, Jezu? Od lat wasza noga nie powstała u nas. Ani dobrego słowa nie było. A to co wam się odmieniło? Słuchajcie, ja wam wszystko rozjaśnię. Uważnie mnie posłuchajcie. No. Im rano oczy rozmrużę, Janka nie ma w domu. Wieczorem kładę się spać, rano nie ma go pod pierzyną. No. Chodzę i szukam po całym wejściu, bo nie ma ni śladu. Podrapałem się po brodzie, podumałem, że muszę pilnować, gdzie się dzieje. Rajutko wypnął się z izby jak kot. No. A ja za nim, tak chyłkiem, idę za nim. Miałem groble i nic. Aż tu patrzę, wasze krowy chodzą samopasem, pszenicem. A mój Jasio obejmuje Kasię pod ciaczkiem. Poczekałem trochę. Umieści, czy pomiały moje lata młode. Ja swoje stare tam się przytulałem po tym zarzucie. No ale szkoda mi się zrobiło naszych dzieci. No żal było trochę pszenicy wytratowanej. Wziąłem tych. Zajęłem te kresury do góry i wszedłem do chałupy. Ale stara nie dała posiedki w niej. No. Zaczęła swoje myle bery. No. I ja uciekłem za stodołę. I spotkaliśmy się z sąsiadem i tak ugadaliśmy, żeby było to po Bożemu. No. Matka, a gdzie nasza Kasia się podziała? Powiedz to i ja ci powiem. Tylko się, żebyś nie spadła z krzesła. Poszła odbierać kapliczkę na majowej dziewczynami. Tyle, co tylko to ich nie widzę. Zaraz wróci. O. No, udała się wam córka, to udała, to jaka robota, kto wiesz, żeń, to na kamiecie. A żebyście wiedzieli, Macieju, że my ją dobrze wychowali. Posłuszna dziewczyna, robotna. Ja się będzie miał z nich dobrą żonę, a wy dobro synowe. Jak usiądzie pod kromy, to i dla niej obron nie straszy. Ej, kury, świni na karmi. To nie wasza baba. Ot co? No, to jest święta prawda. Ładna skórka to psia naturka. No. A moja zawsze mówiła, że do roboty w głowie nie mamy. No widzicie, wierzcie, Macieju. Co wy dogadacie, człowieku? Kasię z Jankiem kojarzycie? Przecież on nawet nie spojrzał na nią. A co na to wasza powie? A to uratuje się ty moja głowa, nie pokłoncie się. Zaraz, czekajcie, no ale na sam jak to mi się wydaje, że trzeba zapytać Kasię.
dowiedzieć. Koza cała. Bierzmy się, matka, i my do jakiejś roboty. Bierzmy się, ojciec, chodźmy już. Dokąd?